Kali ini kita lagi ada di Curug, Curug atau air terjun Lak namanya. Di sini diceritakan oleh penduduk setempat, katanya di bawah air terjun belakang, di bawah air terjunnya itu ada sebuah gua yang katanya panjangnya itu lebih dari satu pohon bambu. Satu pohon bambu itu kira-kira 20-an meter lebih lah, 20-30-an meter. Cuman kita nggak tahu nih ya, itu benar adanya atau enggak. Dan kita kemarin fokus ke ngumpulin informasi dulu, ceritanya bagaimana. Banyak sekali cerita-cerita yang beredar, cuman ceritanya masih sepatah-patah dan masih simpang siur, nggak ada keterangan yang pasti ke arah mana, di mana pintu goanya atau bagaimana. Yang ada cuman goa itu terletak di bawah air terjunnya, di bawah, berarti dia di dalam air. Kita harus menyelam dan masuk ke gua itu pun kalau ada pintu guanya. Dan kita akan mencari tahu, cuman kali ini kita akan lihat lokasi dulu sih bagaimana. Oke, kita jalan-jalan. Ini air terjunnya, untuk airnya cukup jernih. Mungkin bisa kalau kita berenang ke sana, atau kalau kita lihat di sana itu ada semacam kayak batuan, mungkin kita bisa ke situ dulu untuk ke bawahnya. Ini benar-benar berada di lembah yang cukup tinggi sih, sekitar 10 meter mungkin atau lebih. Harusnya ini bisa jadi wisata sih, keren soalnya. Dulu sempat ada akses naik ke sana, cuman ini udah ketutup nih. Nggak tahu nih, kita bisa masih ada sih, kita coba aja lah. Let's do it. Oke. Wow, ini emang bener-bener udah rapet. Ini nggak ada salahnya kita nyobain ya. Ini harusnya ada jalan nih naik ke atas sana. Tuh kalau bisa lihat. Cuman udah banyak ketutup semak-semak sih, mungkin karena nggak ada yang kesini. Jarang sekali ada orang yang datang ke sini. So kita coba naik. Kayaknya kita butuh parang. Kalau nggak ada parang susah nih. Cuman muat satu orang doang. Kalau bisa naik, kita nggak bisa turun. Besok aja. Kita butuh banyak persiapan untuk datang ke sini. Soalnya ini udah tertutup semua sih jalannya. Ini adalah untuk air terjun yang kedua. Ini ada 2 lapis, yang atas dan yang bawah. Tempatnya keren nih, masih asri banget. Tempatnya masih sunyi, sepi. Sana, di sini masih ada satu air terjun, cuman kecil yang di sini. Ini paling susah dimasukin yang ini. Sebenarnya bisa masuk ke bawah sini, cuman agak susah. Bentar. Ini tempat ini lumayan sih, keren, berlapis-lapis. Mungkin yang dimaksud lapis 2 yang ini, yang itu ada 2 tingkat, cuman masih lapis 1 kali ya sini. Tapi tadi coba masuk ke sini, belum ketemu sih jalannya, ntar lewat mana gitu. Soalnya ini emang bener-bener nih dilekukan banget, lekukan air banget nih. Aku bingung nih mau ke bawahnya itu kita gimana gitu kan. Itu di bawah masih ada air terjun yang tadi lapis 2 lapis itu, yang katanya mungkin ini lapisan pertama, ada 2 tingkat. Terus ini lapisan kedua, dan tadi yang pertama yang bawah itu yang paling gede itu lapisan ketiga. Mungkin yang dimaksud 3 lapis itu yang kayak gitu. Cuman kita juga belum tahu nih. Kalau di situ tadi ada gua
Guanya cukup aneh sih, soalnya dia di tengah-tengah batu, benar-benar batu yang berlubang, dan kita juga nggak tahu tuh bentukan alami atau emang ada yang bikin. Tapi buat apa bikin di gua gitu? Atau zaman pendekar dulu buat petapa atau orang ngungsi zaman perang Belanda, kita juga belum tahu sih. Cuman yang pasti tempat ini keren. Kita ada di air terjun yang kedua. Ini mungkin kelihatan nggak tinggi, tapi sebenarnya tinggi nih. Ada 10 meter kali ya. Tuh 2, 3, 4, 5. Ya 5 lah, 5 sampai 10 meteran. Nggak tahu pastinya sih. Soalnya ini 2 lapis kan. Dan itu untuk guanya. Guanya emang bener-bener lekukan yang ada di tengah-tengah air terjun sih. Nggak tahu ini gimana bisa ada gua di situ. Cuman kita suatu saat bakal masuk ke situ. Ini benar-benar serem nih, tinggi. Suatu saat nanti. Tadi yang gua kita lihat di sana, kita akan masuk sana. Cuman kita harus prepare benar-benar. Kita makan keselamatan. Kita nggak bermaksud untuk mengeksploitasi terlalu berlebihan atau gimana. Cuman kita mau sharing aja sih. Kalau di sini ada tempat yang cukup keren. Yeah.